Bu bizim köydeki eski camimiz, 1765 senesi qurulğan dep yazılğan arhivde. Biz onıñ arhivniy spravkasını alğan edik. Bu camiyi qurğan eki dane urum vaqıt cemaat qurdurdı olara, olar usta edi. Olar dinleri, musulman dinini qabul etken soñ, bu köyde boyunlarına aldılar cami qurmağa. Başta kiçkene edi o, taşları qoyulğan, nasıl desem, böyle samouçka taşnı qoyğan kibi. Soñ adamlar, endi musulman dinini qabul etken adam çoq oldı, din ziyade dağıldı. O dağılğan soñ cami azlıq ete edi halqqa. 1941 senede bu cenk, ekinci cenk başlağanda, nemse vaqtına minareyi tiklediler tahtadan. Soñ sürgünlikten soñ o minareyi da yıqtılar. Mına magazin egetin bozulsa, onda bar Qapısu. Qapınıñ etraflarına arapça yazıları bar. O dülber edi, taşçıqları körüne edi, arapça yazılğan yerler bar pencerelerniñ dibine, eski resimler de bar bizde, arapça yazılğan. Biz olarnı saqlap olamadıq. Ne içün? Onıñ içün şkatur etmege kerek oldı, onı sılamağa kerek oldı. Başladı yavaş-yavaş taşları tüşmege. Bugünki kün, evelki zamanlarına saqlanıp qalğan içeride, içinde nesi, mihrap ve mına bu neniñ duvarnıñ artından eskiden qalma taşlarnıñ kladkası. Mına magazinni egertim, şimdi mına bizim magazin bozacaq olamız. Bozsaq, bayağı yeri açılacaq. Endi mına caminiñ dokumentleri yapılıy, bayağı iş yapıldı. Şimdi dokumentleri elimize alsaq, mına etraflarını horalaycamız. Horalarını, tri D degen hora bar, aldıq, onı horalasaq, Hast soyları bar, kelip bizim camiye de penceresini qıraylar, de bir talay püsürlükler bıraqıylar qapılarımıznıñ dibine. Birinci de kameraları qoyarıq, qısmet olsa. Ekinci planda minare tiklemek. Bu eki yılda, eki-üç yılnıñ içine pencerelerni yavaş-yavaş, birerden, ekişerden pencere avuştırıyıq. İçindeki qapusını avuştırdıq. Natâjnoy potolok, mına tahtadan merdiven.